Ruk, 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 ruk. Tovar abang mepik lo, jon netum tovar cross lo. Pilo lake. Oka ok ya. Athu. Ong hedi ekdom aplang aplang doi lirlo. Lapen dak. Kopilo pirbi la abanthu ke? Hello everyone, kardom, namaskar, lapen namaste. Pen kadokave aphanta choningri iklo, neli asap sowet video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri iklo, kecheng pen kejut an. Non ke video abang anerlo si pangcheng ponlo jo. Osomar atum aphan kebailin, dak juja-e along. Dak pensi video abang start po pulo, nanglangdun ikbom tha nanglitum ta. Oh, kapani alok lasi dak jojo chechon ilin lang tu latum aphan. Kruk, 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 kruk. Kruk, kruk, kruk. Vo sang ke pilon itum non. Di. Kruk, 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 kruk. Ha? Melo puta. Kam puang ho, puang vede pulo. Hapu dokok si abang ke katlap lo. Han namdamji pu jo non arni kangsam han hedi, pini ke Mongolbar mati. Han namdamji pu. Anon han namno pulo ya. Pirupjili pen sitame pini ke. Da. Apen parcel lilo. Pini han chonamdunji pu ya, netum athu ke pini bojar lo mati di, Mongolbar bojar lasi han chonamdunji pu non arni kangsam hedi, Rupjili pen banghini. Leke so jo ekdom nangtur phlak anlo. Tovar abang mepik anlo jo non netum tovar ang cross lo. Cross le. Bong ke pu dampo bojar. Bojar pen nanglelo jo, lahai ke han lahai lo. Ke non kethong po non gotei ta. Ayo, iri so-etlo iri hedi. Ayo. Lok, lok chot chat lo, ekdom er hang hang lo iri hedi. Keso ang jambrong nangke-ot hedi. Han alu, piyaj, nohru, bandhakobi, phulkobi lahai chenamdun. Lahai han thong-etpo pulo hedi, han thong lo. Hello everyone, ante non arni kangsam lo, ajo lo, lasi pini kejui ke voka ok, lasi nanglitum nanglangdun tha neli koson voka ok tun ma hedi. Te te tun nang nang pader nangnelo. Lapen non ke ajo lo, lasi kejui han an chotunpo pulo, pisi tun ma nanglangdun iknon nanglitum. Pilo lake? Voka ok jo, athu dopik ke. Sokar apor hosi sone chonai ho, voka ok hedi athu dopik jo. Anon kiphi bo pulo. Netum kiphi kali. Mo kasapha voka ok lo jo, athu ong hedi ekdom aplang aplang doi lirlo. Lapen dak piyaj ta grinder kori do jo, ke bok bok. La grinder kori ta, ke la masala ke chicken masala, anke birik aduk, jeera powder, dhania powder, garam masala, ke la harsun ke, harso ketok tang, gulmoris, long, elaichi, dalchini, la-an lo. Ke non ne jangthu abang pakom sam hedi, ok athu do mati di. Te non tun nang, dente. Non la piyaj jok nang hedi. Harsun ke abang nim ta hoi lo mati di, ke non dak la bok bok hoi tanglo, la ta jok un-e na. Gas me di bang pathe lo di, la lang pathep serak nangpo. Masala ke mix tang, kono jok un-epo. Okay. dun jo. Amasala neli mati di dak pen alang kanangchonlo. Lapen non neli dak pidunpo hasun aso ketok pen. Kecheng jokdun lo, isi khak nangte ready, lasi jokdun lo. Nangsi jokdun lo. Masala ta mena along pen jangthu nangchonlo jo, masala. Pen non ladak bokak ok bang jokpo. Kejok nangji aseng anta joklaplo mati di. Lasi non kejokjelo, la ingvui pamepo, kupchepo. Ako mo an dolang garam masala, lapen ingti ta dokde lang pulote ma-an chomat thu nangpo. Ke non kupchekpo. Lapen non langthu nanglang. Amena langlok lang ini. Athu thu kedo. Ni jangthu pom phek kedo. Seta athu along kelang kedo. Alang dun nang ne lang bo. Ma dun ne long. Dei. Alang dun so lang dei. La pamenthu aphan dei. Ko alang dun thu choma. Amo alang dun de lang mati. Men-i pu bong kelang ke. Athu side dei le. La un an paparklok nang, ingpu pelong par ke. Hala ne long elaichi, lapen gunmuris ketok do mati di. Long elaichi, gunmuris ketok pata non pidun dele jo. Ke la kupchekpo. Aning hang an paparklok nang ke. Kopilo pirbi la abanthu ke? Lang-ok kephi jo. Lang-ok kephi ya? Kala. Oh, lake lang-ok kephi le jo. Chome-oji. Very tasty, di pirbi. Lapen ne arji ding klui phi an jo nangthupo. Lapen ahan karklok alti ta karju ni hedi ekdom ingreng boplok isi. Ingti do oi lang asi ingti jokthupo. Deri pasuri rik aphan, deri jokthu chokpo jo. Ra ok men hoilo mati di, lasi garam masala jok jo. Nonsi. Chicken masala sapsu. Ke la ingvui pamepo, ako kupthu chekpo. Ajangthu lok lo. Ke la gunmuris ketok tang adu jo. 50% a-ok men-et le di. Ke non la ajangthu pen lalomso amena ku par arnu soi soi jo di, lason bonaipo. Langpo phethet che sina. Par ke men. Kupthu chekpo non ko. Ajangthu lok ali do langtha. Du, pik ya, lang, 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 lang. Menpo dei ke. Lapen non ke, kemenpo bon jo. Ingvoi khui lang. Alang ke bipin lo, lake ekdom athu side dei lo. Men-etlo. Ye, bokak ok tun han ke. Hello everyone. Non hala bokak ok ta tun tanglo mati di. Lasi, non nanglitum pen chingkiji pu. Mane neli ke bokak ok ke lasonsi ketun tun he. Lapen kaprek item ke ne ketun thekthe. Nanglitum nangthan ik tha mane koson son si ketun me ma hedi bo kak-ok hedi. Bang adhok atum ke la koson lo puji, joha kumura, lapen bonglang, lahai ta jokdundun mati di. Sita netum ke bonglang ta choche, lapen hala joha kumura pu hedi, hala koson lo puji amen ta, bonghom linglu pune kopine hedi, lason choche mati di netum ke. Amatsi cholongle pupu he lason se chorklikli atum ke cholongle pusi pupu mati di. Amatsi netum abang ke lason jata jokdundedetlo. La angse si hedi dry fry si bonai. Lapen mosola ta la kopi pima jok ne neli nangpaklang iklo mati di. Lason anchotlo. Lasi kaprek item ta dol mane kaprek a-style ta dolang kabonai plong thedi neliphan comment along nangthan ik vek tha de. Lapen chomesenlo kabonai hedi, dry mati di, lapen ajangthu dopik la bang bang atum chethan than mati di, mane la sok kerot ahut lo pulote ekdom kak oke athu dopikpik hedi. Kalang ta kalang pune di, ekdom athu dopik an pini ketun hedi, nanglitum nangthekdun long iklo mati di, ekdom athu dopik an. Lasi cho-etlo non abang ke, koson son si ketun ma lata neli nangliphan nangche-share pon ikji pu lo, lasi nangpaklang pon iklo. Jongsi kopine chokche dolang pulote nanglitum neliphan comment along nangthan ik vek tha. Comment nangpi ik-edet ti nanglitum ke. Neli video kabonai tong ke chokchedetlo ne mate kopi pulo ne hedi. Lasi comment along le than nangpachini iknoi, kopi ma kejok ne lapen kaprek style ta dolang pulote nanglitum nephan nangthan ik vek tha. Ne halason ta try lang, mane bonai charli ik lang hedi. Lapen lape chi-umdun abang ke hedi mane ajo lo mati di ke ingsam duk, lasi lape ke chi-umlo. Nanglitum athu ke ingsamlo ma ingsamse ma neliphan comment along nangthan ik vek tha de, comment pen le chingki iklo nang. To ante pini video abang ke hedi, daksi ington ikpo pulo. Ako mo next a-recipe ba ako mo next a-video le ako mo chetong thiklo na. De ante dome thakme de ho kadokave aphanta. Ajo keme. Bye.